Ukraina mudafaacıları rus işğalci duşmanlarını Bahmut istikametinde basmağa devam ete. Aleksandr Sirskiy bildirgenine köre, Ukraina Silâlı quvetleriniñ qarşı saldırı faaliyetleri devam etmekte. Qara quvetleri komutanı bildirgenine köre, bu operatsiyada on ücüm brigadası iştirak ete. Yanıp kül olğan çölde Ukraina askerleri dört kilometrlik topraqnı işğalden qurtardı. Degenine köre, bu muvafaqiyet top mermileriniñ işi, zırhlı teicizatlar ve ücüm asker taqımınıñdır. Море продивляйтесь. Продвигаемся. Eñ ağır çatışmalar Bahmutnıñ şimaliy-ğarbiy yöñelişinde devam ete. Duşman basqılarnı toqtatmay, amma şeerniñ episini nezaret etmey. Bu aqta Ukraina milliy telemarafonında Ukraina Silâlı quvetleri spikeri Anna Maler bildirdi. Onıñ aytqanına köre, ruslar nevbetteki kere Bahmutnı tamamen işğal etkenlerine dair açıqlamalarnen aşıqtılar. Olar şeerni yernen bir etti, amma kene de çatışmalar devam ete. Це стиль росіян, у них завжди йде інформаційний фальшстарт, вони видають бажане за дійсне і оголошують раніше ті цілі, яких вони хотіли досягти. І, власне, дуже часто виходить так, що вони їх і не досягають. Qırımğa Zaporijjâ vilâyetinden sürgün etilgen balalarnı arbiy talimatlar bekley. İşğalcilerniñ bildirgenine köre, olarnı yaqında Kezlev yanında yerleşken vatanperverlik tasili taburına ketirecekler. Terbiyelev merkezinde Qırımnıñ çeşit köşelerinden 500 ve yañı işğal etilgen topraqlardan da 400 balanı ketirdiler. Manaçıq, sağlıq qorçalav, kerçekte ise balalarnıñ zeinini avuştıracaqlar. Aynen Kezlevde yerleşken bu tabur bala arbiy terbiyelev teşkilâtı Yunarmiyağa bağlıdır. Balalarnı silâ qullanmağa, avtomatlarnı temizlemege ve olarnı 14 saniyede toplamağa ögreteler. Bunen beraber daa 40 balanı işğal etilgen Melitopolden Kezlev taburına keçirdiler. Olar sırasında öksüz, yetim balalar da bar. Рисую, бывает, ну там, читаю. Balalarnıñ sürgünligini işğal etilgen Qırımdan senator Olga Kovitidi teşkil etti. İleride de balalarnen özlerini qorçalaycaqlarını qapalı şekilde aytıp keçti. Я думаю, что это лето очень хочется, чтобы оно было мирным, чтобы оно было счастливым. Halqara uquqqa köre, balalarnıñ sürgünligi cinayettir. Qırım prokuraturası aynen bu madde boyunca Kovitidini qabaatlay. Rus cinayetlerini yerine ketirgeni içün oña 12 yıl apis cezası berile bile. İşğalciler arbiy cinayetler cedvelini kün-künden taşıra. Evlerinden balalarnı sürgün etip başqa topraqlarğa alıp ketkenlerinen beraber olarnıñ zeinlerini de arbiyleştirmege tırışalar. Bu kibi faaliyetler Qırım işğal etilgeninden berli yapıla. Yük arabalarına diqqat! İşğalciler Keriç köpründe kene bir patlama olacağından qorqa. Bu sebepten yolnı tamirlegen soñra bile yük arabalarını köpürge yollamaylar. İşğal etilgen Qırım sualleri boyunca Moskva temsilcisi Marat Hasnulin bu kibi qararnı böyle izaatladı, Ola bilecek provokatsiyalar ve köpürge tesir sebebindendir. Onıñ bildirgenine köre, yük arabalarına keçit yasağı boş yük arabaları içün de qullanıla. Qırımğa kene de keçmege istegen yük arabaları işğal etilgen Ukrainanıñ ana qıtasınıñ topraqlarından, yani qara yolnen keçe bile, dep qayd etti. Ya da Keriç limanındaki paromnen keçmege teklif etti.